الحمد لله الحمد لله الحمد لله الذي جعل صلاة الجمعة من شعائر الإسلام وفرضها على أمة محمد عليه الصلاة والسلام لتكون مكفرة للذنوب ومطهرة للآثام نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الذي يكرم المؤمنين والمؤمنات برؤية جماله في دار السلام ونشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله المبعوث بالدعوة وهي إلى دار السلام صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأولاده وأزواجه وأصحابه وأتباعه وخلفائه الراشدين المرشدين المهديين من بعده ووزرائه الكاملين في عهده خصوصا منهم على الأئمة خلفاء رسول الله على التحقيق أمير المؤمنين حضرة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعلى بقية الصحابة والتابعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين أيها المؤمنون الحاضرون اتقوا الله وأطيعوا إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه وتسبحوه بكرة وأصيلا صدق الله العظيم Çoq aziz ve muhterem musulmanlar, bizim bugünki hutbemizniñ mevzuu Peyğamber Efendimizge sevgi ve sayğı aqqında olacaq. Muhterem musulmanlar, bizim bu dünyada saip olğanımız eñ qıymetli şey imanımızdır. Elimizde olğan er şey ise, malımız, mülkümiz, bala-çağamız, apaylarımız, imanımıznı sınamaq içün bir imtianlıqtır. Cennetke tek iman qapısından keçip kirmek mümkündir. Bu qapınıñ anahtarı ise Allahu Taalânıñ Rasulünü sevmek ve saymaqtır. Quran-ı Kerimde Allahu Teala buyura ki, Rasulüm, de ki, Eger Allahnı sevseñiz, maña uyuñız ki, Allah da sizni sevsin ve günahlarıñıznı bağışlasın. Allah soñ derece bağışlayıcı ve merhametlidir. Bir hadis-i şerifinde ise Peyğamber Efendimiz Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellem böyle buyurmaqta, Sizden biriñiz meni anasından, babasından, bala-çağasından ve bütün insanlardan daa çoq sevmegence iman etken olmaz. Demek ki, Allahnıñ razılığını ancaq Onıñ soñ peyğamberine teren bir sevgi ile qazanmaq mümkündir. Sevgen ise sevgenine uya, sayğı duya ve onı qorçalay. Bugün de bugün bazı ğarbiy devletleriniñ qol tutuvı ile gazetalarda Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ karikaturalarını neşir ete bile. Ğarptaki diger kütleviy informatsiya vastaları da bularnı etrafqa yaya bile. Bu areketler ancaq Allahqa, Peyğamberine ve cemi musulmanlarğa nefret duyğan insanlar tarafından yapılması mümkün. Bunı yapqanlar, yücelikten, temizlikten ve güzellikten raatsız olğan ve dünyada fitne-fesat çıqarmaqnen oğraşqan yaramaylıq ocaqlarıdır. Çünki dünyada güzellik, yahşılıq ve adalet simvolü Allahnıñ rahmet Peyğamberi Muhammed Mustafa salâllahu aleyhi ve sellemdir. Sayğılı musulmanlar, Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge sayğısızlıq bizge sayğısızlıqtır. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemge aqaret bizge aqarettir. Biz buña qarşı narazılıq bildiremiz ve ibretler alamız. İmansızlar ve munafıqlar asla bizim dostumız olamazlar. Öz menfaatları içün dost kibi körünseler bile, asıl da bizlerni boğup taşlamağa fırsat qıdıralar. Bazı vaqıt da bizlerni ya sınamaq, ya sınap baqmaq, ya açuvlandırmaq, ya da meşğul etmek yahut da provokatsiya yapmaq içün böyle şeyler ortağa çıqaralar, musulmanlarnıñ duyğularınen oynaylar. Bizim ise kimsege zulüm yapmadan öz narazılığımıznı belli etmege mecburmız. Amma eñ emiyetlisi, laf ve areketlerimizde kontrolni asla coymamaq kerekmiz. Allahu Teala sabır etkenlerniñ yardımcısıdır. Biz bu kirli faaliyetke iştirak etkenlerge lânet etemiz. Çıqacaq çeşit türlü aqaretlernen alâqadar olğan devletlerniñ mallarını satın almaymız ve bunı fırsat bilip, etrafımızda. meraqlanıp yürgen insanlarğa İslâmnıñ ve Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ yüceligini ve güzelligini aytıp añlatamız. Bu fani dünyada kim ne yapqan olsa, Allahu Tealânıñ qarşısına bunı alıp çıqacaqtır. Allahu Tealâ onıñ ögüne güzel amellernen çıqmaqnı bizlerge qısmet etsin, duşmanlarımızğa fırsat bermesin ve daima bizim yar ve yardımcımız olsun. Elâ inne ahsenel kelâm ve eblağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ qâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ensitû leallekum terhamûn. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi hamden kâmilin ve salâtu ve selâmu alâ rasûlinâ Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li fehâmeti şâni şerefi safî. Feqâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmiran, İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, yâ eyyühellezîne âmenû sallû aleyh, sallû aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ seyyidinâ Muhammed. İbadallah, İnnallaha ya'muru bil-adli vel-ihsani ve ita'i zil-qurba ve yenha ve yenha anil-fahşai vel-munkeri vel-bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Sayğılı musulmanlar, keçken cuma namazımızda toplanğan sadaqanıñ miqdarı 1930 grivnâdır, toplam olaraq ise 74180 grivnâdır. Allahu Teala qılacaq cuma namazımıznı, verecek ve vermiş olduğımız sadaqalarımıznı qabul ve maqbul eylesin.